political instability that often confronts the administration of metros has the direct impact of weakening those institutions. Iziphumo zophononongo lomasipala zibonisa ukuba omasipala beli bayabezika xa kuthelekiswa nokuqala kolawulo lomasipala ngo-2021 njengokuba uninzi lulawulwa gwenxa. The whole issue of gender-based violence and from people that the victims who are female tend to know remains prevalent. Ingxelo yophando ekhutshwe liziko leenkcukacha manani leli idandalalise ukuba uqhekezo lwezindlu lolona lwaphulomthetho oluhamba phambili eMzantsi Afrika. iPirates iqhubisana neCape Town City kokwayo kumlenze wokuqala wesemifinal ye-MTN 8 eCape Town Stadium ngokuhlwa ngomso. Shoni lingena ndaba sondelani mabandla sekhaya itye bangiteketeke yelali xa inje molweni mawethu. Iziphumo zophononongo lomasipala zibonisa ukuba omasipala beli bayabezika xa kuthelekiswa nokuqala kolawulo lomasipala ngo-2021. Ukuthethwe ngumphicothi isincwadi jikelele unkosikazi Tsakani Maluleke ebethetha phambi kwekomiti yesebe lolawulo ngobambiswano nemicimbi yemveli epalamente ekhupha ingxelo yonyaka-mali 2022-2023. Eziphumo zibonisa ukuba ngomasipala bayi-34 kuphela kwabayi-257 abafumene ingxelo engenachaphaza. Iziphumo zokuphicothwa kweencwadi zomasipala kunyaka u-2022-2023 zithiwe thaca epalamente. Umaluleke uthi nakuba omasipala bambaxa benemali ezinkulu iincwadi zabo azikhontle. The political instability that often confronts the administration of metros has the direct impact of weakening those institutions. Okuphicothwa kubonisa ukwehla kwemali ehlawulwe abacebisi babucala ukusuka ku-1.63 ukuya ku-1.36 yeebhiliyoni zeerandi. Nakuba kunjalo kukho amaxhala ngoomasipala abalishumi abasebugxwayibeni eFree State, eMpuma Koloni kunye naseMntla Koloni. Trying to come with a new approach, but what will determine everything is the political will to take a decisive action when a need arises to do so. Osasekuruleni, esaseRhawutini, eThekwini kunye neNelson Mandela Bay zifumene ingxelo ezinamachaphaza. Ngelixa umasipala ombaxa waseBuffalo City, iMangaung kunye neTshwane zifumene ingxelo ezingentle. Municipalities requires political will. Political will from the government at the national level, at the provincial level, and at the municipal level. Umphicothi zincwadi uthi ngumyinge wama-75 ekhulwini oomasipala bambaxa abangakwaziyo ukukhupha ingxelo eziqinisekileyo zokunikezelwa kweenkonzo. Koomasipala basibhozo abambaxa beli lizwe sisixeko saseKapa kuphela esifumene ingxelo yezimali ecocekileyo. Dingilulama Matya weendaba ze-SABC ePalamente Kapa. Ingxelo yamaxhoba obundlobongela ka-2023-2024 ekhutshwe liziko leenkcukacha manani iphawule ukuqhekezwa kwezindlu njengolwaphulo-mthetho oluhamba phambili kweli. Le ngxelo ithwe thaca intloko yeliziko uMnumzana Risenga Maluleke ePitoli. Zibe 1.5 yezigidi iziganeko zoqhekezo lwezindlu ezichaphazele amakhaya akumyinge ka-5.9 kweli kumda ka-2023-2024. Lintinge ngenye i-5.9% elinani ngenyanga kaJuni. Ezinkcukacha ngokophando olwenziwe kuwo olithoba amaphondo weli apho abantu bebalise ngamava wabo ngobundlobongela. Umnumzana Maluleke ukwachaphazele nenye inyewe yokuba abantu ababhinqileyo ngakumbi abaziva bekhuselekile kuhamba ngabanye kusakurhatyela. The whole issue of gender-based violence and from people that the victims who are female tend to know remains prevalent, because if things were okay, we would see similar levels
for both males and females, particularly when it comes to a spouse or an intimate partner. Lengxelo ikwachaphazele kungapikwa ngokwaneleyo kweziganeko zobundlobongela okuntama kuba iziganeko zobundlobongela zingaphaya kwalamanani engxelo. Those who said they didn't report to CRAB, what are the reasons? The highest one is police will not do anything, sitting around 22%, followed by the others who said police could do nothing, so or lack of proof. Then the third one, which we are seeing is much more common in the rest of the other type of crime, is I will solve it myself. Obunye ubundlobongela obuthwaxa amakhaya, ivenkile, iofisi nabantu, luphango, ugebengo, uchatshazo nokwekwediso lwezithuthi. Abazali kwisikolo samabanga aphansi iphikiswa eNtuzuma eThekwini bamemelela uqiniswa kwamaphulo okhuselo kwesisikolo. Ukuze emva kokudutyulwa kwetishala phakathi kumasango esisikolo kwinsuku ezingephezidluleyo. Ibhodi yolawulo yesikolo ibambe ingxoxo kunye namagosa esebe lezemfundo kweliphondo ngenzame zokufumana amaqhinga okugqithisa ukhuseleko lwabafundi nootishala. Ukuphepha ezikoleni zaKwaZulu-Natal kuseyinselelo enkulu. Sekwenzeke isigameko ezihlukene esifundazweni eziphazamise ukufunda nokufundisa. Ngenyanga edlule kudutshulwe kwabulawa uthisha phambi kwabafundi emagcekeni alesikole. Isigungu esibhekeleke ukusebenza kwesikole sithi kumele kuthuthukiswe ezokuphepha. Besicela ukuthi la esikoleni isecurity okuqala. Akwazi ukuthi isecurity elilodwa ligade abantu about 900 kanye nothisha about 20 something eyedwa umuntu. Iziphathimandla zomnyango wezemfundo esifundazweni ziyavuma ke ukuthi yize zikhona ezokuphepha ezikoleni, kepha kubukeka kuzodingeka ukuthi kuthathwe ezinye izinyathelo ngalenkinga. Icrime akuyona iissue yesikolo kuphela, kodwa icrime issue edinga bonke abantu including umphakathi. Yingakho sixoxa nomphakathi, ingakho sixoxa nama structures alwa nobugebengu. Kusenjalo uHlomuka uthi uhulumeni wenza konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuthi iyalungiswa ingqalasizinda yesikole eyakhahlamezeka ngenxa yesimo sezulu. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngiseNtuzuma. Isebe lokuphuhliswa kwamaphandle eMpuma Koloni lixhalabile lifuthe lokunwenwa kwemililo yamadlelo nokunokuthi kubangela ukuqongophala kokutya. Ethetha nonondaba eMonti umphathiswa uNonceba Khontsiwe uthi le mililo inganefuthe elibi kumaphulo eliphondo kulwa indlala nenhlupheko. Dlule iveki iphondo liqubisana nalomlilo noqhubekeka ngokudala umonakalo. Amafama aphulukane nokuninzi kwaye bacela naluphi na ungenelelo. Nangona ungekaziwa unanobangela, imeko yenziwa nzima yimozulu eyomileyo. Losses, major losses. I lost 4 baby calves and a cow that came flying that were burnt in a pasture that should never have burnt, but the fire was so strong we couldn't get them out quick enough. We've lost fencing, we've lost poles, we've lost piping, we've lost 90% of our grazing, so my cattle have got no food to eat. Kanti kutyalwe ingcaphephe ezizokuphonononga umonakalo. Kwezinye indawo ucinyiwe ngempumelelo, kwezinye indawo kusekho amadangatye ebendisanda ukulibona ngoku izolo oku ndibonile ngapha ngasekatikati ukuba asekhona pha phezulu enhlakwe ngasemahlathini umlilo osatshoyo. Kusenjalo uluntu lubongozwa luhlale luvundlile lungaqalisa imililo kungenyanzelekanga. Abongile Yankis kwiindaba zeSABC eMonti. Kwalapha izindabeni ikomiti yesebe lezokuqhagamshelwano eParlamente ithi ilichaza ngokuphelele uluvo lokuba itshintshwe indlela exhaswa ngayo iSABC. Kodwa masithuma umntwana evenkileni kuqala. Sinamkele izindabeni ngokuhlwa nje ikomiti yesebe lezokuqhagamshelwano eParlamente ithi ilichaza ngokuphelele uluvo lokuba itshintshwe indlela exhaswa ngayo iSABC. Usomaqhuzu kulomzo sasazo konomathotholo nomabona kude eMzantsi Afrika uNomsa Chabedi, usihlalo webhodi yabalawuli uKhathuchelo Ramakumba kunye namagosa aphezulu esebe bevele phambi kwale komiti yeParlamente ngelokuxoxa ngesicwangciso seminyaka emihlanu seSABC kunye nomthetho osayilwayo ngeSABC.
kukho ukuxhalaba ngokuba i-SABC ayikwazi ukwenza ingeniso eyigcina isebenza nokukhula ngenxa yemithetho eyithintelayo. Kunzima nokuxhasa ngezimali umsebenzi wayo woluntu ngenxa yaloo nto. Ikomiti yezoqhagamshelwano epalamente ithi iyaluxhasa uluvo lwezinye indlela ezintsha zokuxhasa i-SABC. We've heard that the burning platform is the issue of the financial sustainability. And what we're hearing you say to this portfolio committee is that you need all of us to work together to ensure that we turn that situation around. I think the members are in concurrence with that. However, there's also then a request to you from the members that give us the options, give us something to work with. We're in the process now of looking at the bill, if there are legislative requirements that need to be effected to give effect to some of those things. Maybe let's have that discussion. That no broadcaster survives if it has to self-fund a comprehensive public interest mandate. Therefore, what we are asking this August committee is to champion government investment in a public broadcast mandate. Kusenjalo ziyaqhuba inzame zokulamla phakathi kwe-SABC ne-Sentech. Imbambano ilityala le-SABC le-1.3 billion yeerandi. Umphathi wezempilo eMpuma Koloni uNtandokazi Chapha uzamkela iziphumo zophando zecandelo elikhethekileyo lezophando malunga namabanga ezempilo afakwe ngobuqhophololo ngamagqwetha kwisebe lezempilo kwaunyanzelisa ukuba athathelwe amanyathelo omthetho lomagqwetha ukuze emva kokuba umongameli Cyril Ramaphosa egunyeze i-SIU ukuba iphande izityholo zorhwaphilizo ubuqhophololo nokuphathwa gwenxa kwamabanga ezempilo afakwa kweli candelo lezempilo likarhulumente. Isebe lezempilo eMpuma Koloni lahlekelwa ziibhiliyoni zamarandi ngenxa yamabhango afakwa ngamagqwetha. Kungoku nje imali ebangayo ilinganiselwa kwi-15.9 billion, nto leyo ethetha ukuba eliphondo lilesibini kuzwelonke. Ingxelo ye-SIU zidaka ngca ubunzulu bale meko. The department paid 373,850,748 rand 04 to Nonquba, the attorneys have mentioned, for 22 claims between 2018 and 2021. However, several years later, an inspection by the SIU revealed that none of the claimants had trust accounts registered in their names, as ordered by the courts. Kwenziwa elibhango egameni lawo aphila impilo emaxongo nangaphansi kwenhlupheko ebomvu. Yiyona nto evele indenzela umvandedwe engayaziyo ke ngokuba yenze njani izidibane nenkosikazi ewe unoyazi inkosikazi bandiyiclient naye aqela ukuyoyibona ekhaya unkosikazi wakhe. Qha ke ngokutheni ngoba xa ndizawunikwa imali kuthiwe koyikwa yena. Lithi likwaphanda i-bank account ezivulwa ngondlela mnyama egameni lamaxhoba. We've also identified 25 firms that have 75 trust funds established. We believe that there may be fraudulent activity associated with those trust funds, and we've therefore handed them over to the Legal Practice Council. Ukusebenzisana phakathi kogqirha amanesi kunye namagqwetha kuyaphandwa. Le ngxelo siyayamkela kwaye siyithakazelela kuba ke iveza konke okulihlazo elenzeka kwisebe elilezempilo. Bizo indaba ze-SABC eMthatha. Onke amacandelo karhulumente azinikele ukuba sebenzisana ukuqubisana lwaphulo-mthetho eKapa. Olubambiswano luza kuphuhlisa ukhuseleko kwesi sixeko nakwintshona koloni ngokubanzi. Utyaniswa kwentloko ngababandakanyekayo kube lilinge leengxoxo ngokuphathelene nesivumelwano sequmrhu nalapho kuthatyathelwe ingqalelo izimvo nezigqibo ezahlukeneyo. Le yimigudu yokuhlubula ishwangusha lobundlobongela nolwaphulo-mthetho elombethe eli lendaba etafile. We'll be focusing on what matters most in the life of people of Western Cape. As you know, the first one is the gang violence, murder rate. That is a problem here. We'll focus on those crimes that are making the life of the people here horrible. In each of these 6 districts, you will find South African police presence. You will find Metro Police presence. You will find community policing people present. They will be operating like that as a unit.
Isixeko saseKapa sithi esisivumelwano siza kunikeza umkhombandlela wokwenza ngcono esisixeko kunjalo kuvuseleleke isidima sokhuseleko kuso. Kananjalo urhulumente waseNtshona Koloni ufakalise ngelithi esisivumelwano siza kulwa ngokungqingqwa ubundlobongela bonqevu nobutshijolo bezigilamkhuba. Our people suffer at the hands of murderers, gangsters, robbers, rapists, hijackers, and every other type of criminal. This process must lead to a safer Western Cape, or it is not worth the effort. Ukanti ke isivumelwano sequmrhu phakathi kwamaqela abandakanyekayo ohlukeneyo silindeleke ukuba sityikitywe ngolesihlanu. Kunjalo nje izicwangciso zokuthabatha amanyathelo ukuyitshayisa qhuma aza kuba kwiiveki ezintathu. Sithi nxe lowo kumnumzana Senzo Mchunu. Yenzi emdlanjolo ikhuzulo sodolophu ababini. Ukuthi emva kokhoxiswa kosodolophu abathathu omasipala wesithili Bojanala nowaseMahlotsana kunye nobexhuzula imikhala kumasipala eGreater Taung. Kwisisibini isikhuzulwe kushanje singabalula uTsereletso Marabutse noClifford Group. Umbutho iANC uthi awuxolanga indlela omasipala abathile kwelephondo abasilela ngayo ekuzisweni kwenkonzo ezingundoqo eluntwini. Ngesigqibo lombutho uthi unethemba lokuzisa utshintsho olubonakalayo kuluntu lwalomandla. This decision was taken in a spirit of strengthening and adding capacity in our various municipalities, but also redeploying some to areas where their skills and expertise are needed most. The assessment was also a concern about the functionality of our political caucuses in municipality. Ababhexeshi abazinhloko kuba masipala nabo bathe bawelwa lizembe. The ANC resolved to redeploy the Chief Whip of Matosana, local municipality Comrade Kaya Dingete, the Chief Whip of Naledi, local municipality Comrade Lechweni Ramutibedi, the Chief Whip of the Khetlen local municipality Comrade Amokelan Selaledi, and the replacement of the Chief Whip of Rastime Comrade Louisa Mabe. Lombutho wongeze ngelithi ufuna ukuzisa izakhono ezifanelekileyo apho kudingeka khona utshintsho olukhawulezileyo. We came to a conclusion that some of our deployees, we can use their expertise somewhere and bring others in certain municipalities. Now, what I can tell you, we are not recalling, we are redeploying. This is redeployment. iANC kwelephondo ithi isiza kwenza isibhengezo ngamagama zokuthi avale ezizikhewu zivulekileyo kwaba masipala. iYunivesithi yaseNtshona Koloni izilele ukusweleka kwesifundiso esaya kuba inqonyela kule yunivesithi uNjingalwazi Onel nosoleka ngecawe neminyaka engama-77. iYunivesithi yaseNtshona Koloni ihloniphe eligala ikwavakalisa ukuba lazijula ijacu ukuvuselela eliziko ngokwezimali inani labafundi kuquka nakuqeqesho lwabasebenzi ngenxa lalisesichengeni sokuwa. U-O'Connell unconywa ngokuvuselela umdla nethemba kweliziko mfundo ekwakuqonda ukubaluleka kwendima yemfundo yeyunivesithi nanjengoko inkqubo yedemokhrasi yeli yayisakhasa wayikholelwa ekusebenzeni nzima nolwazi lobungqondo-ngqondo. In 2015, this university under the leadership of Brian O'Connell was ranked as 5th in South Africa and 7th on the African continent. Mfundo limkhumbula ngokuzinca lithobe neflag yabhabhela ezantsi kwisifundiswa ebesaziwa ngokuphatha ngembeko wonke umuntu. You would know every staff member by name. Often you'd also know their families and have discussions with the security officer or one of the cleaning personnel. And he was very, very approachable. He was really a humble man. He showed great humility. Kind, generous, determined, and breathtakingly humble. Brainpy, as he was known by a large and extended family, had a sense of humour that, coupled with a fierce intellect, made for a childhood that was the stuff of dreams. Bemtyibela bathi nguye owakhokela iingxoxo zokudityaniswa kwesebe lezifundo zonyango mazinyo neYunivesithi yaseStellenbosch kwakho uthweswe imbasa ye-lifetime liziko lophando iNational Research Foundation
Inkonzo yomngcwabo ilindeleke ngomgqibelo eDistrict 6. Thandiso Mawu wendaba ze-SABC eKapa. Kakade besikena kuphothulwa ngekasengwa de kweliqelizayo makube Xhosi behele. Mawahlangane amafulivu micamako basemonti ivumelente kunonkanyezi nirhabulise qikelelo lwemozulu yangokuhlanje xa sijonga ke imvula nomoya kuyaphaleka imbokeli into yobana noko singalindela ingqele eqhaqhazelisa amazinyo ezawuthi ixhomeke phaka 60%, ikhatshwa ke yikhephu nengqele kwindawo ezikumantla iqhinele ingene phaa koogqeberha. Kanti ke mbukeli imvula nomoya ngomso kuyaphaleka into yokubana zawuqhubeka ezaa ngqele zika 60% zikhatshwa kunye nekhephu. Inweno lake mbukeli siya kwindawo ezikumantla phaa ezenzweni koompuma koloni nezibhaqu ke mbukeli zenkungu ezingathi sizilindele phaa kwindawo ezikumantla koThekwini into ethi ke ube uyaqhuba qiniseka into yokubana uqhuba ngononophelo. Kanti ke uSouth African Weather Services ukhuphe isilumkiso ngokuhlwa ukuba singalindela ukulwatyuza kwamaza kwindawo eziphaa ezigudla unxweme koKapa lodumo nemvula engamandla ezawubethelela nakwindawo eziphaa komntla koloni. Qhubeke ke nomoya ozawugudla kwindawo ezigudla unxweme phaa koGqeberha nomoya kwindawo ezixananazileyo phaa koBloemfontein. Kanti ke mbukeli ngomso nakhona isilumkiso siphumile phaa kwindawo ezikumantla koPolokwane singathi silindele umlilo wamadlelo ozawuqushuqusalaze nokulwatyuza kwamaza phaa komazweni. Qhubeke njalo mbukeli umoya obhudla ngamandla ozawuthi uqhinele kwindawo ezikoGqeberha nokulwatyuza kwamazwe nekhephu ke mbukeli engathi ilindeleke phaa kwindawo ezokoKapa lodumo. Kanti sijonga amaqondo obushushu aphantsi ngokuhlwa xa sawuthi sijonge kaloku mbukeli siye koNdabakazi kweSikatyani kuCentane idolophu kuholela ilali kuNgcobe eManzane eClarkberry eMonti khona mbukeli siyafumanisa into yokubana noko lipholile ngo-9 degrees eMthatha ibe ngu-8 degrees esajonisi phaa naphaa koDurban ibe ngu-14 degrees. Kanti amaqondo obushushu aphezulu ngomso xa songena phaa eMount Fremandileni kumndini eNgcembu eGoqwane eSinxako eTyeni eMjika kuTsolo eNgqeleni nakuMdumazulu siyaphawula mbukeli into yokubana noko lipholile ngo-20 degrees babamle ngamanqaku nayo isajonisi ngo-20 degrees. Ndisatsho ndithi mazixhume ingqayo emaxhekweni. Xosi.